Malɛ kɛ run waŋɛ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath kɛ jɛn thaa 9 ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ ti bia rɔ̱dun pal piny kɛ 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 ɣöö bia liɛŋdiɛn bia jɛ nhɔk. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 17 kä pay in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. Diɛw ɛ jɛ mi nhɔk Kuoth ɛ mi nhɔk Kuoth cuŋ kä Nuäärä jɛ. Ce̱tkɛ mi nhɔk ɛ jɛ mɔ kɛ wec in da̱a̱n in cɛ bä raar kɛ jɛ. Kɛ lua̱ŋ in da̱a̱n in tekɛ yɛ yɛ Nuääri. Kɛ buɔ̱m in da̱a̱n in tekɛ yɛ yɛ Nuääri. Ɛn cia ko̱r ɛmɛ rɔm thi̱n ko̱r in dee ciëŋdan tim cieŋ ko̱r in dee society dan näk kɛɛliw ɛ bɛ thil raan. Cu kɔn rɔm thi̱n kɛ kui̱ cuŋädan cäŋ thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r yäŋ thilɛ kɔn mac. Canɛ run da̱ŋ dhieec tim kɛ jɛ mi nhɔk Kuoth ɛ. Doctor Riek Machar Teny Dhurgon bɛ duɔl ɛ ba duɔl ɛ kɛ ɣɔn 24 kä pay ŋuan bɛ a tɛn. Liɛŋɛ jɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath gua̱thnikun diaal yɛn military leaders. Yɛn military ti la dec ni diaal kɛ SPLM-IO. Citizen ni diaal tin kuɛ SPLM-IO support. Abroad amäni cieŋ kä South Sudan. Doctor Riek Machar Teny Dhurgon mi nhɔk Kuoth ɛ puc ce̱tkɛ min cɛ bä raar kɛ gua̱a̱dɛ. Bɛ duɔl ɛn ba South Sudan riɛk ba wä ŋuɔk kui̱ kɛɛl kɛ jɛ. Bɛ a tɛn. Kɛ ɣöö duɔl a bi ben nɔ mi cɛ bi thuɔ̱k ala ɣöö bi riɛk South Sudan thuɔ̱k. Bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bikɛ kɛl ba tekɛ kɛn ce̱tkɛ min ca lar kiɛ ca lar ɛ United States of America ëë no̱o̱ŋ South Sudan raar. Ɛn ɣöö duɔl ɛmɔ mi wee pak cɛ bi gɔaa ɛ cɛ bi wä gua̱thnikɛ. One way traffic. Thilɛ traffic ni da̱ŋ rɛw. But ɛ kiɛn ɛmɔ kɛn kulɛ lar i̱ ba ŋu. But ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱ bɛ wä ɛ nap thi̱n. Ɛ ɣöö ŋot Ethiopia tämɛ thilɛ prime minister mi gua̱a̱ mi di IGAD-diɛn kulɛ lead. Ɛ jɛn ŋot ɔ. Ɛn ca duɔl kap ni kä ɣɔn 24 kä pay ŋuan kɛ jɛ. But cɛ bä raar ɛ ɣöö Doctor Riek Machar Teny Dhurgon mi nhɔk Kuoth ɛ kɛ ciaŋ ko̱o̱run ɛn yia ko̱r ɛmɛ luɔ̱ŋ ɛ yɛ kɛnɛ ciaŋ ruacdun kɛnɛ ciaŋ cuŋkädun. Bɛ duɔl ɛmɛ bɛ a tɛn kä bɛ tha̱a̱ny kɛ ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn mi nyɔakɛ la̱t kɛ gatdi. Ɛn ni lac kä lua̱t ti kamdan. Kɛn cikɛ jiɛɛn bä pan cikɛ kac raar wec ya̱r a di wän tekɛ thi̱n i̱ wäkɛ kä mi la cual kɛ kɛt bɛɛk. Cual liɛl liɛn wä nyuɔ̱th mi ce̱t kɛ ral kuɛt ɛ gat kɔn. Ɛ cikɛ wä duɔth mɛn i̱ di bak mi di̱i̱t col ɛ dee yɛn ɛ nɛn pan. Kɛ ɣöö mɛn dɛɛŋ ɛnan ŋän ɛ tɔ̱ puɔ̱t kɛnɛ tɔ̱r juɔc kɛ mi la cual kɛ i̱ nyɛ to̱o̱r ɛnan nyin alɛ wä thi̱n kɛ ta̱k ɛnɛ mɛ ɛ la i̱ riɛm kɛ rɔadɛ. Ruac mɛ jɛ ruac nan ɛ bä lar yɛ wä ci ɣar pi̱i̱ ji̱th ni cop kɛ 17 kɛnɛ pi̱i̱ kɛɛm ni cop kɛ 18 kɛ everything. Ci ɣɔr rɔ̱diɛn nyɔk ɛ duɔth. Kɛ ɣöö teth ɛ cuɛt. Mi thilɛ tetdu duɔ̱ɔ̱r bi Kuoth tetdɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ji̱ raan. Ci mi thilɛ tetdan duɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱th bäär kɛ 4 to 5 years. Well, banɛ liɛl liɛl nä kä banɛ ruɔ̱r wä jäk kä kɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ ci bä raar. Yecu Kritho raan Nadharɛth lar bä yɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä bä yɛ ka̱m yɛ tetnikiɛn. Kɛn cuäär kɛn mi̱eth kɛn ëë din ciɛ lar bi South Sudan cuɔt piny forever. Ɛ jɛn ɔ. So jɛn ɛ ci bä raar nɔmɔ wu. Lo̱wä liɛŋ a jɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath Doctor Riek Machar Teny Dhurgon bɛ duɔl ɛmɛ a tɛn kɛ ɣɔn 24 kä pay ŋuan. Kä ya liɛl yɛn nyuɔ̱th mi ci ri ɣɔral kuɛt kä tɔ̱ puɔ̱t thia̱a̱ŋ. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn Wulaŋ Community Association under the leadership of wut mi la cual kɛ Rɛɛth Both Wan Kɔkɔ kɔn ji̱ Wulaŋ kɔn ji̱ Golden County. Bɛ tekɛ fundraising party kɛ ɣɔn 31 kä pay in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ. Wulaŋ Community Association, the Golden Land member community. Lar yɛ lär kä ɣöö bia te ji̱n kɛ kɛn ni̱n da̱rä wä ti kiɛ diɔ̱k kiɛ juɔk. A ɣöö banɛ yäk tekɛ fundraising party mi banɛ puɔ̱t kɛ ɣɔn 31 kä pay in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ Omaha, Nebraska. Ji̱ Golden Wulaŋ diaal tin ciɛ lar cikɛ bi mat kɛ nɛy ti ci rɔ̱diɛn mat Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Taban Deng Gai. Ɛmɛ go̱o̱r yɛn ɛ yɛn cuäär ji̱ Wulaŋ tɔ̱tɔ̱ ti ci rɔ mat Salva Kiir Mayardit tɔ. Wiaa muɔc rɔ kɛ duŋdun kä kumɛ ɛ liɛlun ci bä kɔkɔ. Tɔ nɔmɔ ɛ rule mi ci bä raar kɔkɔ kɔn ji̱ Golden County, the land of wut mi la cual kɛ Diw Ga̱a̱c Kui̱ Both. Ɛ jɛn ɛmɔ wä a wä lɔcdun kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath. We don't play game here. Ɛ the ji̱ Wulaŋ County. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ nyimandan ni Mɛrɛ Bakuny, Mɛrɛ Bakuny bɛ tekɛ fundraising party kɛ ɣɔn 31 as well. Ɛ panan mi ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱th dhɔr mi la cual kɛ Midwest, dhɔr mi la cual kɛ Rol Nuɔɔrä, dhɔr mi la cual kɛ United States ɛ wanɛ mɛ. Ɛ one of the artists, ɛ one of the panan. Jɛn bɛ tekɛ fundraising party mi bɛ through kɛ ɣɔn 31 kä pay ɛmɛ. Cɛ yɛ invited bä yɛn diaal. Yɛn nɛy diaal ti la panani ti la ket kɛ jɛ kɛɛl. Yɛn nɛy diaal la ja support gua̱thni kɛ diaal mi cɛ wä kädɛ. Mɛrɛ Bakuny bɛ tekɛ fundraising party kɛ ɣɔn 31 kä pay diɔ̱k bä. Ma leni Nyamarɛ tëëkɛ party mi bɛ through kɛ kui̱ gat däda, gat mi tɔt, gat nyiman, gat nyaadɛ. Kɛ ɣɔn 24 kä pay ŋuandiɛn ɛmɛ wi̱i̱ yi̱th, kä pay diɔ̱kdiɛn ɛmɛ wi̱i̱ yi̱th next week. Kɛ ba lɛl kä mi la cual i̱ social worker kä Omaha, Nebraska. Anti Nyamarɛk Yat. Anti Nyamarɛk Yat. Tëëkɛ fundraising party kiɛ welcome kiɛ muc ɛ gat mi duŋ ti̱i̱t mi la gat Ciɛ Läŋ, yɛn Ciɛ Läŋ diaal ca yɛ muc kɛ party. Ca yɛ muc, ca yɛ invited ɛ Nyarɛɛk ni Nyamarɛk Yat. A wä banɛ yi wä kä nɔmɔ kɛ next week kɛ on 24. Banɛ gat ɛmɔ wä welcome kä banɛ wä poth kä banɛ wä la̱t tɛ luaac kɛnɛ mandɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ɛ Nyarɛɛk rial lɛ kä mɔ kɛnɛ di̱k kɛn kɛ diaal. Cɛ Ciɛ Läŋ wä lɛ jiök i̱ bia attend kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ gatdun. Kɔn Ciɛ Läŋ diaal banɛ wä thi̱n ba lɛl kä social worker ce̱tkɛ mɛ lɛ yɛn na ŋäc. Ɛ la la̱t kɛ ŋuani diaal thi̱n kä on 24 kä Omaha, Nebraska. Nyarɛk Yat ni Nyamarɛk Yat. The Malenda kɔn ɛ thɔn Nyacom-rɛk Yat. Here we go. Tëë cuat. Ɛn jɛ ɛn mɔ kɔn diaal banɛ wä thi̱n inɔnɔ. Ɛn bä nɛy da̱r ɔ bä kɛ la tɛ luaac kä ciöt dämaar kɛl cɛ ruëëc cäŋ ɛ pan kä jɛ kä ci ruëëc ni jɛn bä. A wee ci bɛ rɔn ɛ very heavy duty busy man. Ɛn bä dämaar David Maitaŋ, David Maitaŋ bä ji̱ lar tɛ luaac kɛ ɣöö ci Naath International Radio ciɛ yuɔr yio̱w te kuɔr. David Maitaŋ ci ruëëc ni ciötdu. Bɛn ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö bi tam lɛ 11 ɛ ɣän busy kɛ everything. Gathering all the information tin ŋäc ji̱ ti la buɔ̱tɛ kɛ ruac kɛ kui̱diɛn. David Maitaŋ kä Texas cɛ yio̱w ti $100 cɛ kɛ yuɔr Naath International Radio America. Nyimaari Sarah Riam, Sarah Riam. Nyamaari Sarah Riam mi la ruac kä la Naath a yin kä rɛy kä lat kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni te Naath. Cɛ Naath International Radio also cɛ yuɔr yio̱w ti 50. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ti go̱o̱ri wä bä lar yɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni te Naath. Finally, a jɛn ɛ cä lar yɛ ɣän bä investigation ni kɛ nɛy tin kɔn tin kuan nɛ wut kɛ mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit ti nak kɛ kɔn kɛ nɛ Taban Deng Gai ti nak kɛ kɔn tui̱t kɛn kɛ. I̱ kɛ ciɛ mani kɛ yɔ bikɛ luɔ̱c kä front line ba kɔn wä näk ɛ kɛn ba kaat kɔn wä näk ɛ kɛn. Ta̱a̱ kä investigation ni kɛ li̱w ɛn tämɛ kɛ group dä mɛn cä prepare kä Australia, kä Europe, kä Canada and here in United States. The fact finder mɛ bä jɛ gɔ. Thilɛ ciöt ram mɛ bä päl ɛ cäŋ ɛ nyuŋul, ɛ cäŋ ɛ kuɛɛt, ɛ cäŋ ɛ ker ker, ɛ cäŋ ɛ thɔl. Mi cɔl rɔ liam rɛy business ɛn ɛmɛ bä ciöt ɛ ben nim kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ci Brown, he doesn't give a damn, he doesn't give a shit. Kɛ everything mi ci tuɔɔk kɛ ɣöö society Nuääri nɛmɛ ca lar ɛ bɛ luäk kɛ ɛn ɛ wee kɛ ɛn ɛ ɣaw. Mi ci raan wee bɛ jɛ ɣa̱a̱m ɛ la thuɔ̱k ɛ lot ɛ ni jɛ kɛ jɛn ko̱r ɛ ci tuɔɔk kamdɛ kɛ Dɛŋ ka̱n imɛ. Bɛ liɛl man nyuɔ̱th mi yɛn rɛw ral kuɛt ɛ ɣän ci Brown Bol kä Naath International Radio America here in USA.